Primero se pica los chalotes. Se pela y pica el jengibre. Se lo pica. Se pica el cilantro. Es very bueno. Se corta el tomate. Se lo corta. Se corta las veyeras. Se consigue el jugo de los limones y limas y naranjas. Se pone las veyeras en el cuenco. Debes poner cuanto sal que si necesitas y un poco más. Consigues una cucharadita de todos sus ingredientes y póngalos en el cuenco. Se vierte el jugo en el cuenco. Se los mezclan. Finalmente, se pone tu cuenco en la nevera por 2 horas. Se cortan el cilantro. Ting. La cebolla. Ting. Y el pimentón. Ting. Se raya el queso. No. Se rayalo. Ting. Se consigan la crema amarga y salsa. ¡Consígalos! Fanta. Fanta. La crema amarga y la salsa. Se ponen todos los ingredientes en la sartén. Y aplastar. Se cocina la quesadilla y cuando está terminada se corta en pedazos. Muchos pedazos. Con Fanta. Buen provecho. Dame la cocaína. Pues la harina. ¡Qué ascos! ¡Oh, picante! Todos son